Azul. Beɛd mi yekkes uɣbel ciṭuḥ n waman di tɣiwant n Buzgan, yennulfa-d uɣbel nniḍen kter n winna, wakini d trisiti yettruḥun ussan-agi, surtout ussan-agi lḥamu. Ɣef wayakini, ama la page Facebook n l'APC, ama d kra n les pages nniḍen yettabaɛen l'actualité n tɣiwant n Buzgan, gar-asent dɣa tin umi qqaren Takect n taddart-iw, wwint-d ɣef uɣbel-akini, anda yettawi-d yid-s iɛekkiren, axaṭer tettkupi trisiti mačči d kra. Nekk personnellement rziɣ ar Buzgan, ar yiwet twacult yettilin dinna, nettwali tettruḥ trisiti tettuɣal, tettruḥ tettuɣal. Ur neẓri s tella trisiti neɣ tettruḥu direct. Donc, tella neɣ ur telli. Tella ur telli. Voilà. Donc, tettruḥu, le problème tettawi-d iɣeblan nniḍen. Ass-akini, la page-agi Takect n taddart-iw, yiwen yessentitizi-d lḥaqiqa d acu iɣeblan i d-yettilin imi tettruḥ trisiti-agi. Tamezwarut, tin yeɛni yuɛren aṭas, d akken wid yesɛan imuḍan yesɛan des appareils isi cudden cwiya ɣer ddunit, imi ara truḥ trisiti-nni, les appareils-nni ḥebbsen, donc tamɛict-nsen est en danger, leur vie est en danger. D ayen i d-yenna win i d-yestenyan le post-nni, mbeɛd ad wen-t-id-nawi ad twalim. Wid diɣen yesɛan sselɛa, sselɛa ixeṣren, ifesden, ma yella yeqwa lḥamu, ma yella la chaîne de froid, elle est rompue. Widak-nni diɣen xeṣren, xeṣren sselɛa-nsen, ma tṭewwel ulac trisiti, ad texṣer, donc ad tt-ḍeggren, wala ten-id-irumbursen. Imezdaɣ akk s iman-nsen sɛan ttawilat usismeḍ, am les frigidaires, am les machines à laver, les téléviseurs, akked wayen nniḍen. Imi ara tettruḥ trisiti-agi-nni, d aɣbel diɣen. Donc, ɣef wayakini, c'est un problème. C'est un problème, yenna-yak, wara ten-id-irumbursen diɣen, wara sen-id-garren, imi ara sen-xeṣren frigo neɣ yeswan ɣlayit, même les climatiseurs. U diɣenni, donc, mačči d yiwet, mačči d yiwet lḥaǧa i ixeṣren, i ifesden, ṭelben di Sonelgaz bac ad d-tefk l'explication ɣef wayakini, u ad teɛjel une solution i wayakini. D ṣṣeḥ, balak d ayen i iɛeddan afus-is, Sonelgaz, mais quand même ilaq ad tessefhem en toute transparence d acu d aɣbel i yellan ɣef wayakini, u ad diɣenni ad tweṣṣi, u ad tgaranti diɣenni, s'il faut rembourser, il faut rembourser, wid mi ara xeṣren les équipements-nsen, u ad teɛjel i temsalt-agi bac ad tefru. Neẓra kan aɣbel-agi yewweḍ armi d la wilaya, u la wilaya nnejmaɛen seddaw leɛnaya n lwali. Donc, ilaq ad tefru temsalt-agi s lɛejlan. C'est vrai, yella lḥamu-agi, tettili tmes un peu partout. Donc, les lignes ḥemmunt, les transformateurs llan wid ireqqen. Donc, mais quand même, il faut agir. Ilaq ad sɛun un plan B i ticki ara ttilin akkagi iɣeblan am wagi. Wagi bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ ṣṣbeḥ-agi. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.